Un soir, la cheminée refoulée, la fumée emplissait la pièce. Ma gorge était en feu. Dehors, la tempête hurlait sous la lune. Des paquets de pluie frappaient les tuiles au-dessus de nos têtes. Henri regardait fixement un motif sur la nappe en plastique. Les avant-bras posés sur la table, il tripotait son verre à moutarde d'un air absent. Ses mains étaient calleuses, ses ongles sombres. Il buvait du blanc. De mon côté, je tétais une Heineken. Nous avions le même âge, mais n'importe qui lui aurait donné 10 ans de plus que moi. Mon ami n'était pas très musique, pas très livre, pas très film. La terre était tout ce qui comptait pour lui, son passé, son présent et son futur. Les pieds ancrés dans la boue, il se moquait de mon ancienne vie parisienne, de mes concerts, de ma nouvelle obsession pour la guitare. Il trouvait ça tellement vide, tellement artificiel. Nous avions peu de choses en commun. Quand il avait trop bu, pour plaisanter, il me traitait de pédé, parce que j'aimais pas la chasse. Vous voyez le genre? Ça n'empêchait pas une forte amitié entre nous. Une amitié qui avait pris racine en primaire et s'était cimentée à l'adolescence sur tous les stades de foot de la région. Le genre de stade dont il faut s'échapper en faisant le coup de poing parfois. Je pensais le combat perdu d'avance, mais j'ai tenté ma chance. J'ai poussé l'album de Mio Sec devant lui sur la table. J'imaginais que le visage âpre du chanteur suffirait à le convaincre. Tu vas voir, c'est entre Dylan et Bukowski. J'aurais aussi bien pu lui parler du pape. Quand il s'agissait de musique, il s'intéressait rarement à ma conversation. Il n'était pas très partant pour écouter. Je lui ai un peu forcé la main. Je l'ai mis quand même. Sa chaîne compacte était un peu exsangue. Le son grinçant, assez désagréable. Mais quand il a entendu le 6e morceau, évoluer en 3e division, un masque hilar s'est affiché sur son visage écarlate. Il n'arrêtait pas de dire « Putain, c'est moi, ça, c'est moi !» C'était bien lui, oui. Un arrière-droit assez brutal, qui sent la bière et l'animal. Le tacle et la mauvaise foi. Comment t'as trouvé la finale? Qu'en penses-tu? Dis-le-moi. Même si je ne suis qu'un bon cheval ou un gros brun, tu as le choix. Un arrière-droit assez brutal, évoluant en détroit, qui sont la bière et l'animal, les tacles et la mauvaise foi. Allez, c'est ma tournée générale. Qu'est-ce que tu bois? De l'horizon ou du fond de cale, du sang rival ou de la badoie? C'est bien que tu sois à la finale, dans les vestiaires pour une fois. Car si j'ai joué vraiment si mal, c'est que je voudrais encore une fois retourner les miroirs, étouffer les sirènes pour ne plus te revoir, espérer qu'ils reviennent, t'attraper la mâchoire pour que ta peau devienne plus douce que ta mémoire, toujours chaude de son haleine. Fais comme si j'étais en sueur, fais comme si j'étais meilleur, fais comme si. Comment t'as trouvé la finale? Qu'en penses-tu? Dis-le-moi. Même si je ne suis qu'un bon cheval, un gros brun, tu as le choix. Un arrière-droit assez brutal, évoluant en détroit, qui sent la bière et l'animal, les tacles et la mauvaise foi. À la fin, ses yeux étaient humides. Il brillait dans la pénombre. Peut-être à cause de la fatigue. Peut-être à cause de l'alcool. La cheminée a craqué. Une gerbe d'étincelles a jailli derrière lui. On aurait pu croire que des flammes lui sortaient des oreilles. Il n'y a pas prêté attention. Il a lissé le boîtier du compact disque du plat de la main, puis il a dit « Tu sais, je connais pas ton Daline, encore moins ton Bluskovski. Mais Mio Sec, c'est pas du chiquet. Il y a tout sur le comptoir, ses tripes, son âme, ses fractures et ses petits pansements. Et avec ça, il t'envoie aux étoiles. » J'ai cru que quelqu'un d'autre venait de parler dans la pièce. Je les ai fixés un instant, lui, sa tignasse en bataille, et son verre à la main. Un peu comme j'aurais fixé Dylan, un peu comme j'aurais fixé Bukowski. The guilt
pretty undertaker sighs. The lonesome organ grinder cried. The silver saxophone should refuse you. The cracked bells and the watch at home blown into my face with scorn. It's not that way, I wasn't born to lose you. I want you, I want you, I want you so bad. Honey, I want you. The drunken politician leaves upon the streets where mothers weep, and the saviors fast asleep, they wait for you. And I wait for them to interrupt me, drinking from my drunken cup, and ask me to open the gate for you. I want you, I want you, I want you so bad. Honey, I want you, I want you, I want you so bad.